Kapal perang Amerika Syarikat USS Miguel Keith dikesan di Selat Melaka disahkan sendiri oleh juru cakap Tentera Laut Indonesia. Lebih mengejutkan, Pak Purbaya pula nak tiru Iran untuk blok Selat Melaka. Apa alasannya? Hai, Assalamualaikum korang. Apa khabar korang hari ni? Semoga korang baik-baik je hari ni. Baru-baru ni, beredar berita mengenai kapal Amerika Syarikat yang dikesan berada di Selat Melaka. Kenapa agaknya kapal tersebut ada di Selat Melaka? Ini bukan kapal biasa-biasa tau. Ini kapal perang Amerika Syarikat. Dalam satu ucapan Pak Purbaya baru-baru ni pula, dia seakan-akan mahu kenakan cukai terhadap kapal-kapal yang melalui Selat Melaka. Seperti apakah kata-kata Pak Purbaya? Korang kena tonton hingga selesai. Sebelum tu korang boleh support tukang react dengan cara tekan butang subscribe, tekan loceng dan jangan lupa komen yang baik-baik. Tanpa buang masa, mari kita sama-sama saksikan. Let's go. Sudah. Halai. Tak payah. Oi, Indon. Tak payah. Ni apa benda pula ni, kan? Indonesia mencadang untuk mempertimbangkan mengenakan cukai tol lah macam dekat Iran tu kan? Yang Iran kenakan tol dekat Selat Hormuz tu. So, Indonesia mencadangkan benda yang sama dibuat dekat Selat Melaka lah. So consider kutipan cukai tu akan dikongsikan bersama dengan Malaysia dan Singapura. Tak payah. Oi, Indonesia, tak payah. Tolong cari income, cari dana, cari aset, cari pendapatan dengan cara lain lah. Tak payah. Baik-baik Selat Melaka tu jadi pusat dagangan dunia, laluan kapal-kapal utama kan, merancangkan ekonomi dekat Asian. Tiba-tiba kita nak tekan lagi diorang. Tak payah. Yang Selat Hormuz tu disekat bersebab. Faham tak? Ada reason. Sebelum ni Selat Hormuz tak pernah disekat pun. Iran tak berniat pun nak kenakan tol. Ini sebagai balasan. Ini sebagai hukuman, penalti yang diberikan oleh Iran terhadap pakatan US, Israel dan negara-negara Gulf Arab yang lain. Kerana mereka menyokong serangan aggression terhadap Iran. Itu sebab dia. Endon tak payah tiru. Tak payah. Sejak bila pula Indonesia kena serang? Sejak bila pula Malaysia kena attack dengan negara lain? Kita tak ada sebab pun nak kenakan tol. Kadang-kadang bagi idea tu tak ada buat study dulu, tak buat analisis dulu, tak gunakan pragmatic ideas, tak gunakan kaedah analytical, main belasah je. La ilaha illallah. Dah tak payah pertimbang, reject terus. La ilaha illallah, merepek. Jalur Selat Melaka milik Indonesia itu menjadi perbincangan global karena Menteri Keuangan itu baru saja mengumumkan kalau jalur tersebut akan dikenakan pajak. Kapal siapapun yang lewat di situ akan dikenakan pajak, guys. Bahkan Menteri Keuangan juga menjelaskan, seperti arahan Presiden, Indonesia bukan negara pinggiran. Kita ada di jalur strategis perdagangan dan energi dunia. Tapi kapal yang lewat di Selat Melaka tidak menggunakan biaya. Purbaya juga menjelaskan sekarang Iran mau menggunakan biaya semua kapal yang lewat di Selat Hormuz. Dia juga hitung kalau kita bagi 3, Indonesia, Malaysia, Singapura, lumayan kan? Purbaya juga menjelaskan kalau Selat Melaka jalurnya itu paling besar dan paling panjang. Kalau menurut saya sih, aku setuju dengan Menteri Keuangan. Aku setuju dengan Pak Purbaya harus menggunakan pajak gitu loh. Biar semua kapal yang lewat di situ itu tidak gratis. Dan itu juga menguntungkan bagi kita. Apalagi jalur tersebut kan jalur strategis perdagangan dunia juga gitu loh. Seperti yang di Iran. Ya semoga aja nanti negara-negara itu yang lewat yang kapalnya lewat situ tidak ngamuk seperti Amerika Serikat yang malah serang negara Iran. Tapi kapal lewat Selat Melaka nggak kita charge ya? Nggak tahu betul apa salah. Sekarang Iran mau nge-charge kapal lewat Selat Hormuz katanya. Kalau kita bagi 3, Indonesia, Malaysia, Singapura, lumayan kan? Dan seperti arahan Presiden, Indonesia ini bukan negara pinggiran. Kita ada di jalur strategis perdagangan dan energi dunia. Tapi kapal lewat Selat Melaka nggak kita charge ya? Nggak tahu betul apa salah. Sekarang Iran mau nge-charge kapal lewat Selat Hormuz katanya. Kalau kita bagi 3, Indonesia, Malaysia, Singapura, lumayan kan? Punya kita jalurnya paling besar, paling panjang. Singapura kecil, Malaysia sama kita bagi 2 lah. Kalau bisa seperti itu, tapi kan nggak begitu. Jadi dengan segala kekayaan kita tidak boleh berpikir defensif. Kita harus main ofensif kan? Tapi tetap terukur. Jadi kita akan ciptakan pertumbuhan lebih cepat dengan tetap menjaga
kredibilitas fiskal kita. Sebuah kapal perang Amerika Syarikat telah melalui Selat Melaka pada hujung minggu lalu. Memetik Reuters, perkara itu disahkan Tentera Laut Indonesia pada Isnin yang menambah tindakan kapal itu adalah selaras dengan undang-undang antarabangsa. Jurucakap Tentera Laut Indonesia Laksamana Muda Tunggul berkata kapal perang itu melalui selat yang bersempadan dengan Malaysia, Indonesia dan Singapura itu pada Sabtu. Jurucakap Komando Indo-Pasifik Tentera Amerika Syarikat, Komander Tentera Laut Matthew Comer mengenal pasti kapal itu sebagai USS Miguel Keith yang berpangkalan di Jepun dan sedang berada di laut bagi melaksanakan operasi rutin di bawah armada ke-7 Amerika Syarikat. Comer tidak memberikan butiran mengenai destinasi kapal tersebut dengan menyatakan Tentera Laut Amerika tidak mengulas mengenai operasi atau pergerakan di masa depan atas sebab keselamatan. Beliau bagaimanapun berkata kapal itu telah menjalani penyelenggaraan di Korea Selatan pada awal April. Tentera Laut Amerika menyifatkan USS Miguel Keith sebagai kapal sepanjang 240 meter yang direka sebagai pangkalan arahan terapung yang boleh disesuaikan, dilengkapi untuk melancarkan helikopter dan bot kecil, menyediakan ruang kediaman untuk anggota tentera serta kemudahan arahan dan kawalan. Beredar kabar kapal perang Amerika Serikat terdeteksi di Selat Melaka pada Sabtu 18 April. Peristiwa itu terjadi di tengah operasi Amerika Serikat memburu kapal-kapal Iran di luar Timur Tengah. Terkait kabar tersebut, TNI Angkatan Laut buka suara. TNI AL membenarkan adanya pergerakan kapal perang Amerika Serikat di Selat Melaka. Hal itu disampaikan Kepala Dinas Penerangan TNI Angkatan Laut atau Kadis Penal Laksamana Pertama Tunggul. Ia menyebut kapal perang USS Miguel Keith terdeteksi pada Sabtu 18 April sekira pukul 15 waktu Indonesia Barat. Tunggul menyebut keberadaan kapal perang Amerika Serikat itu merupakan bagian dari aktivitas pelayaran yang sah. Ia menjelaskan kapal perang Amerika Serikat sedang melakukan hak lintas transit. Hal itu sesuai dengan ketentuan United Nations Convention on the Law of the Sea. Namun terkait kabar kapal perang Amerika Serikat yang berkaitan dengan pemburuan kapal Iran, Tunggul tidak memberikan respons. Sebelumnya media internasional melaporkan militer Amerika Serikat memperluas pemburuan kapal tanker Iran hingga ke kawasan Indo-Pasifik, termasuk wilayah di sekitar Selat Melaka. Jadi begitulah tadi, dua berita yang kini tersebar di sosmed. Jadi memang benar bahawa kapal perang USS Miguel Keith milik Amerika Syarikat yang berpangkalan di Jepun disahkan berada di Selat Melaka pada 18 April lalu. Kapal tersebut hanya menjalani operasi rutin di bawah armada ke-7 Amerika Syarikat dan tiada pelanggaran hukum internasional. Ianya boleh je. Cuma Malaysia, Indonesia, Singapura dan negara-negara ASEAN lain perlu alert hal ini agar lebih bijak menghidu dan bersedia terhadap sebarang kemungkinan yang buruk. Dan pasal penyataan Pak Purbaya pula, sebenarnya dia nak kata bahawa Malaysia, Indonesia dan Singapura kalau sekat Selat Melaka dan kenakan cukai, boleh bahagi keuntungan tiga negara ini. Dan dia sedar untuk sekat Selat Melaka tak sesederhana itu, ianya pasti hal kompleks. Namun hemat kami, ucapan tu tak sepatutnya keluar dari mulut seorang menteri semasa berucap. Ini agak membahayakan kerana akan muncul banyak konten hoax memetik ucapan beliau. Jadi mungkin itu saja untuk video kali ini. Semoga dapat memberikan sedikit sebanyak manfaat kepada kita semua. Kita jumpa lagi di next video. Assalamualaikum, bye-bye.